Lhagao in, nilhah pha. Nilhah pha, nilhah pha eipiuva. Nilhah pha, nilhah pha eipiuva Pathen thangvahna ipi masapen uvin ahi. Kinchat sangin kei jong Pathen lungset in kahat in, Pathen kathangvah in, chule Friday nilhah a pat chun, kham kham a hitia hi lim kimanchah u hin Pathen puihuina jal in, achai nilhah chan gei imusah jiuvin Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Friday nilhah chun Pakai phatna isam uvin. Tuni nilhah jong achaina hi Pakai phatnan chai leu hen ti hi kanom in na. Hijeh chun, ingtouna sot thim ahitan, tuhin pung 7 minute 2 tobang athi tan. Phatmo le pung 9 chan ven hung tou diu ahi jeh chun. Hichun khatvei ding khom u tin Pakai phatna sam khom u hite. Pakai pha iti le phat jousen, Hallelujah iti le Amen. Na. Pakai apha. Phat jousen. Jousen. Pakai apha. Pakai apha. Phat jousen. Jousen. Pakai apha. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Tao tile. Kipa umin. Hitobang phat hoi phat pha eipiuva avelin Pathen thangvahna kape in, chule tuchung KCU Sangaikot Gambih Pate Revival Program kin gonte ho a dinga, Pastor ho lhah dinga jong alhasam pen kahin, a junior loi pen kahin, katahsa aletna ahi, kapum hetlhut vang ahi na. A junior loi pen jong akihi in, hiche kin gona dinga deisah kahung chan hi kagel ahile, kei hina vang hipon tin, Pathen in manchahna nom anei khat hidem ti hi kalunggel ana um in, ina ti mu chun ken jong kadonbut vah thei poi. Ahinla, Pakai Pathen in sangmancha jing jong chu amanchah ahile, aloupina amanchah thei ahi ti kahet jeh chun, akhoh poi, kigong naute, ti hin kahung kigong uvin. Anjoin chairman pun ahin seitan, midang jong nahin pui, napui ding nagel am ahin tin. Ken jong ipi koima pui ding jong kagel chu ahi kati le, Pastor pu kalunggel thengsel in seiyin kati ahin tin. Nachanga nahung ding kadei e, ahin ti dei jengin na. Ahijongle kei jong khoh poi, kachangin hung kate, ti hi hi. Ahinla, gel ahile chun, changa hunga ni ni, ni lhup kei kei a ga din ding chu kagel ahile, akithao toh na. Nahoi kathao e nati vang vang hi kg 100 pha um hi ve tau chu no. Kei hi tuchung atui tui a nei vah kidou toh le. Ka gari langkhat khu puncture lhang jong kaginmo ahitai na. Kg 100 kaval in, kg 104 lang, 105 ho beh kalhin tei ding ahin na. Kagel ahile, kakingap lal thou in ahinla, Pathen in aphat dungjui chet in thahatna eipen, chaina chan gei a ipan thei jiuvin avelin Pathen thangvahna kapen ahi. Chule hiche program a ngansena ihin nei uva, deisahna ihin nei uva, lamkai ho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Ken jong nom kasa lheh jengin ahi. Thaset ding ahilou le, itha lhahsam a, ipi ti sei da, tha hung lhahsam a, iti, thabei tah a thu hin sei ding kan ti ji phat teng le, pate ho, pute ho, pate ho ahin, chule haosa ho kahin mu ji phat teng le, katha nasatah in hung kidodoh jin na. Hijeh chun nom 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 kasa ahi. Hichun nangho jal in jong Pathen kathangvah in, chule nangho chunga kipa thu kahin sei ahi. Hospitality anom lheh jengin, tina tup lupna, an neh tui don anom lheh jengin. Chule, chulai khoto, khosung haosapu in jong tu jingkah chun, achal lentah khat ahin peuvin. Ama toh chun ana kine khom le katiu le, ama la ana kivahdoh kit tan na. Ahin keiho sese chun kina tah kana kit u ahin na. Hichun Pathen kathangvah in, achal khat Pathen a dinga nahin tudoh jing chu kagel ahile, amanlu kasa in, hichun in haosapu chunga jong kipa thu kasei. Hichea chun kichai le tan kati le, tuni lhan jong ka insung mite toh an me tui khat be khat kaneh khomna diu, sum le pai ahin, chule ponsil te ho nei ga silpi kit uvin. Kei kagel ahile, kakiphalam lheh jengin, hitia bol thei lom lom chu kahi hinam ti jong hi kaga kingaito jing. Kiphalam nan kadimin, ahinla, kei nei bolnau hilouvin, Pathen nabolnau ahi ti kahet jeh in Pathen kathangvah in ahi. Chule, ipauvin jong, ginchat umlou beh in, insunga ji le chate toh, ate tui toh neikhom theina ding in kipa kipa thilpeh te ho, eipeh te ho kagel a le, Pathen kathangvah in, keiman ima kalethuh jou pon, Pathen in ajat jat in nachung cheh uva phatthei naboh tauhen. Chule, pate ho hi kapachat mama jingin kasei tan. Ilhom kei tuchung ni te chu sa dehset chu. Amin vang seipong kating. Sangaikot Gambih pate ho nakimelchih uvo. Sat laiya camp a vel a nabol u le nakivet uvin tia kamchang a jong um da lou chu. Ahile, hitia chu kamchang alha a chu hung lou ding tam kati ahile, abon tho pen in apang kit in na. Ulva chut chut na. Maisan chat chut na pang kit ding ahi. Kei la la pate ho nabon tho thei le jing uvin. A kei chu la langkhat a sei ding kadin ahi, kache le kavah le thei jeh chun na. Langkhat ka kichol thei in. Nangho chun natou natou nauva chu nakom u jong namei thei. Chuting jongle itou tou nau chu itou jong kham ding ahi na. Katou in kive hen lang le, guhthim in kive le, akhon hung um mei thei e, kati na. Nabon tho thei le jing uvin, tahtah in Pathen thu nangai uvin. Chujong chun tha, ichan gei khat a eipeh ahin na. Nangho jal in jong Pathen kathangvah in. Chule tuchung camp ibolna lah a kakipah pen hi ipi ham tile, phone network umlou hi chu. Pathen kathangvah ahi, atahtah kasei e na. Phone network um henlang le, sun nilhum kia class ilou chu, kaiku uvin tin, tah kibol bol, koima oimo na ding ahipoi na. Ei jong mi jong, tulai khang khat, akhang a che hitah jeh a chu kati. Tai kithai, kithai mei thei chu umdan chu kati na. Ahinla network khatcha umlou hi kagel a le Pathen kathangvah e. Ahung lhun, ihung lhun nilhah, lhun kim nilhah a chu, houin ikai kah uva chu network jouse ana mang ahi chu na. Pathen thilgon khat ahi tin katahsan in ahi na. Tunin, Hingjolu kapu in phone abol in jinglang le hin semdoh tante le. Kichai pha phat tin lang, adei dei phat le kisem phat tauvin te kati ahi na. Pathen kathangvah in, Pathen thu phatah in ingai thei uvin hijeh in jong, network aman jeh in jong, network control ho chunga jong kipa thu isei e. Chule, program te ho hi ivetna hile, tuchung program in semna uva, Gambih sunga nute hihen lang, chule KCK hihen lang, KCU hihen lang, adang dang ho hijongle, Gambih program in sem uva hile, eiho gamkai office a jong khu ikitah thei u ahi ti pa hi kaseidoh nom in na. Program semna sum tamtah tah isuhlut diu pa jong hi pamai in na. Alekha ham khat chu in kichoilut le 200, 300 mana jong chu ikichoilut uva hijongle, hiche vang chu program iga chai thei ahi ti jong chu sumil pouve tin, hichu kiphalam lou tah a, hiche gamkai office a khu ikitah thei u, eiho office mama ahi ti pa hi sumil lou diu Pathen min in kahin temin ahi na. Chule gamkai lamkai ho in jong kipa thilpeh te ho iga peh u chu kagel a hile, kakipah lheh jengin, kei chun eiho le eiho kikah ipi jong ngai ding ham ti hi ahin na. Ahinla gelkhoh tah in kei uva, kipa thilpeh te ho jong in pe jiuvin jong Gambih lamkai ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Janhi lhun kim nilhah pat chun thu chom chom ana kikimangcha uvin. Ati ahi nute ho hin tu pettah hi pate ho hi handle with care ahi lai tau ahi, ti nasumil lou diu ahi. Nakisuhset ngei ngei u chu namei kha diu ahi, ti nasumil lou diu ahi. Tu chunga hi nupa hinkho Christian insung semtup ding dan jong phatah a hung kikitil a, chate chunga mopohna jong phatah cha hung kikitil ahi na. Hia hi anjoh in secretary pun asei in, lhakhat lhani beh chu nem ding ahi ti ahi na. Nakibol phat a le akum kum a nem ding ahi na. Nakibol khel phat a le lhakhat lhani kah chu nakimeh tah doh kham ding ahi na. Hia chu handle with care ti pa hi tek kape nom in. Hichun phatecha chingthei tah a nana handle diuvin Pathen min in kahin temin ahi. Tuni lha hin sun a chun class kichai a chun tuni lha hin thu itobang kisei le pha ham tia hi kalunggel a Pathen koma katao in ahile thumun ni in kipe. Khat chu ipi ham itile, lhagao a pim jing ding ti thu hi in kipe. Ani channa a chun lhepna thudol hi seile chun phante ti khat ahi. Kei jong kalung akikal lah jingin. Hia chun kapu pastor pa toh, Gambih pastor pa toh, kapu sei toh hin, sahlang kaphah hon kahung kile le chun, in a kache, room a kache ding ahi katin. Room a kache in, ama umlou pettah chun, taona kamang in ahile. Anjoh chun Bible sim ding pa in chun ahung thum in na, Bible khat kana pe in. Ahinla taona kaman ahile, kalungthim a hin, lhepna thu hi kisei le, tuni lha hin lhepna thu hi sei in ti khat hi kalungthim a in kisei. Hia chu anjoh kikaikhom kipat chat uva chu Bible chang chu kakhel pi ahi, phamo na nasah lou ding Pathen min in kahin temin ahi. Hichea ipansahna diuva chun First Corinth bung 10na, chang 13na chu ana sim u hite. First Corinth bung 10, chang 13na chu hitin asei in ahi. Mihem doulal lhepna nachung uva chu khapoi. Pathen tahsan umtah ahi, nathan adou jou kalval in lhepna nachung uva chuhsah ponte. Chule lhepna chutoh kilhonna nathoh jou uva, nahuhdoh diu lampi nasempeh diu ahi. Thutheng simdohna thuneipan malsompiu hen lang. Khat jong hin sim be kit ing kating, anjo a hin sim u ahitai, hijongle khat hin sim be. Avel in hin thah sim kit ing kating. Jacob, ahiloule James Bible, bung 1na, chang 16 a chun hitin asei in ahi. Mi ama ama lunggul chun ajol lhah a, akaimang jeh a lhep patema um ji ahi bouve, ati chu. Hiche lunggul phalou chu naovop banga avop ma, chonset ati ahi na. Chonset ahindoh a, chonset chu apilhin tengle thina asodoh ji ahi. Athutheng isimdoh nau, athuneipan eiho jouse a ding avel in malsomna eipe mai hen lang. Tua isimdoh Bible chang chu ivet na ahile, lhepna kiti hi eima lunggul a kona hungdoh ahi ti hi akimu thei. Hiche lunggul a hung pengdoh lhepna chu apehpeh in apilhin peipoi ti chu. Ilungthim uva hi naovop a hung kivop masa pen ahi ti chu. Na, neocha hung kipan ahi tina ahi chu. Hiche neocha hung kipan pa chu, hiche chonsetna ahin, naovop a kivop ma chonsetna ahin doh jeh a. Hiche jou teng chule, ahung pilhin teng chule, ati chu. Na, chonsetna ahin sodoh jeh a, hiche naovop a ivop pa chu chonsetna ahin sodoh jeh a, hiche chonsetna ahin sodoh pa chu, ahung pilhin phat teng chule, hiteng chule mi hi thina lama hi akailut ji ahi ti pa hi Bible a kona imu ahi. Hia hi lhepna kiti hi ivet na le leiset chunga koima atoh lou akium poi. Lhagao mi le lhagao mi lou thu ahipoi. Christian kum ijat ham khat nahung hilou thu ahipoi. Nang experience tah nei, nei mi tah hile hilou thu nahipoi. Mi jousen atoh hi lhepna ahi. Na lhagao mit, na lhagao mit lou thu nahung pupon ahi. Lhagao a napilhin, napilhin lou thu nahung pupon ahi. Lhepna hi mi jousen atoh e, ti pa hi sei lou. Lhepna bei hinkho kiti chu lhankhuh sung tilou adang aumpon ahi. Hia chu haina hu nei jouse hin lhepna kitoh jing. Ama ama capacity dungjuiya, ama ama chanvo dungjuiya hi, ama ama dinmun dungjuiya hi lhepna hi mi jousen atoh ji ahi ti. Pakai Jesu Christa leiset a ana len lai jinga jong chu ivet na, ama jengin jong lhepna atoh chu. Hilou. Ni 40 le jan 40 an ngol a taona anei a, ahung doh jou a chu lhepna area thum a hi atoh chu. Khatna chu ipi ham itile tahsa ngaichatna atoh chu. Na tahsa ngaichatna gilkel peh tah chu thil dang kingaicha lou ahi, an kingaicha ahi. Hia chu an angaichat jeh a chu chang 10 chu chang lhah suhsah in lang ne ati chu. Abana, hiche tingvong avetsah in, hiche leiset loupina ho hi kapeh ding nahi, na kanga nabohkhop ngai ati chu. Abana chu ipi asei ham itile, hichea pat a kichom lheh le chun, na van Pakai Pathen in avantil ding sol intin, naman untin, tolong nachuhsah pouvin tin, khatcha kisukop lou hela, tulai nadop lhah ding ahi, Pathen in ati chu. Hiti ho hi area jat chom chom a hi Pakai Pathen jong hin leiset a ana len lai a hi lhepna ana toh ahi ti pa chu. Hia chu lhepna katoh ding ham, katoh lou ding ham ti pa hi question ahipoi. Amavang lhepna katoh teng le iti kakimaitopi ding ham ti pa jong hi ei le ei ikidoh ding pa thupi jong ahi katin. Na, Pakai Jesu Christa amatah jong chu lhepna atoh chu leiset a, koi hijongle leiset a um jouse chun lhepna itoh teitei diu. Hia chu lhepna katoh ding ham, katoh lou ding ham ti pa a iboi lou diu ahi. Amavang lhepna chu hung lhung ding ahin, lhepna chu iti kakimaitopi ding ham ti pa thupi ahi ti kasei nom. Lhepna hi hoiya hung kon ham iti le tua hin simdoh Bible changa kona tamtah imu uvin ahi na. Khatna chu ipi ham itile, bung 14na chu ivet na, chang 14 na chu ivet na le ipi asei ham itile, mihem ama lunggul a kona, ati chu. Ama lunggul a kona chu jollhah a um a, kaimang a um ahi ati chu. Hiche na vetsah chu ipi ham itile tahsa ngaichat, eima lung ngaichatna a kona hi lhepna hung doh ahi ti pa hi Bible a kicheh tah in amu. Mihem jouse, mihem a peng thisan nei jousen ngaichat kinei soh kei chu. Deichat kinei soh kei chu. Duchat kinei soh kei chu. Bolnom kinei soh kei, chenom na jong kinei soh kei chu. Ahinla Christian cha khat hina, mi pengthah khat hina, Pakai Jesu Christa huhhing cha khat hina jal a chu, iche theina um a, iche theilouna um ta chu. Ibol thei um a, ibol theilou um a, ineh thei um a, ineh theilou um hi chu. Hia chu, hiche ho jouse chu aum jeh a chu ipi ti ham itile, tahsa lung ngaichatna pa chun, ibol theilou khat chu, bolsah tei ding lunggul ahin nei a, na, hiche chu ngaichatna ahin nei teng chule, hiche lunggul a kona hung pengdoh chun, lhepna ahin nei, lhepna a chu, ahung pan a in jo phat teng chule, hia chu lhepna kilhalut thei ahi ti chu. Kasei nom pen chu ipi ham itile, lunggil eima tahsa a kona lhepna hung ahipouvin, eima a kona hung doh ahipouvin ahi, eima tahsa ngaichatna a kona hung doh ahi ti hi chu. Lhepna hung kondohna pa na. Hia chu hiche lhepna ho hi, anjo a in simdoh, nao vop ma ati chu na. Nao vop ma avop ahi ati chu. Bible a chu na. Hia chu ilungthim sunga meikou tobang ahin, meikou neocha tobang ahin, hiche meikou neocha chu eiman itahsa ngaichatna pa chun petrol kisunkhum tobang ahi. Na, petrol kisunkhum a hung koudoh ji, ahilou hung khanglet ji tobang ahi ti chu. Amavang hiche meikou neocha chu petrol sunkhum sanga chu phatah a ivenbit a control ibol a ahile amei jong chu thi thotho kit chu. Thi ding ahi. Control bol lou a, hiche ngaichatna huinuna chu, ahilou le hiche ngaichatna lama chu ei le ei ikipeh lhah teng chule, lhepna a kilhalut ahi ti pa hi khatna isei u. Lunggul phalou, lung ngaichat dihlou, ahilou ahile guhthim a, ipi ham khat bolnom, koiman hetlou a chu, secret tah a na, koima hetlou a chu, lung a hi duchat gun kei, bolnom gun kei pa hi inei a ahile phat khat teng le lhepna a kilhalut thei ahi. Hia chu number one, lhepna hoiya hung kon ham tile, eima tahsa ngaichatna a kona hung kon ahi ti khat kimu thei. Ani channa First Peter bung 5 chang 8 na khu ivet na le ipi asei ham tile, lunglim geh un ati chu. Kiging phauvin, nakidoupiu Diabol chu phaisa meigeu kitum letlut banga koi hijongle vallhum dia, vallhum jing dia, vah dia hol ahi ati chu. Na, ikidoupiu Satan a kona hi hung ahi ti pa hi chu. Satan hi umlou hilou pi chu. Kum khat Sunday school a Satan thu isei uvin, Satan hi khalbompu, ahilou a thusim myth ti chu, ngambom le khup teng le ngambom thusim tobang, ahilou ahile khalbompu iti ho tobang na, thusim tobang ahi kisei khat um chu. Thusim meimei ahipoi Satan hi, atahtah um ahi. Sunday school a chun hiti chun ahin sei uvin, ken jong office kache ni khat hin asunpa tahtah hin kakihou dan in, He pa, hitia hi nahin moh sut jing u ham kati le, ama chun ama thim kei in na, Satan aumpoi nati chu iti dan a aumpoi nati thei ham, Satan um ahi kati chu. Mihem ama lunggul chun alhep ahi nai, Satan in hiche chu amanchah ahi. Hia chu, hiche Bible chang lei lei pansah a, Satan aumpoi, mihem ama lunggul a bou kithem ahi, ama lunggel a bou kithem ahi. Hia chu Satan itiu jong um tahtah henlang hile, thase mei thei ahi tile, phalou jouse Satan imoh uve nati hi adih thei poi kati chu. Ajeh chu a theology u background kahe chu. Kahe jeh a chu ken jong kabol ahi na. Hia chu hitobang ahi jeh chun gambih kati na sosia, gambih sunga kaboi uvin, mi abang khat dih dih vang chun, hiche hi KCC ten ipom u ham, ti chan gei eidong uvin ahi. Hia chu keima mimal thil pom pa chu, aumdan chu kati na. Satan chu aumpoi kati tah a kapom jongle, KCC pumpi, Christian Church pumpi in na, Satan chu aume ti pom pa a ichepi u ahile, nang idea pa chu, hiche Sunday school a mi jouse sim dinga nahin pudoh chu, adih poi kati chu. Na, Satan hi um ahi chu, ka inkote ho. Tunia dispensation isei uva, ni nunung ding thu isei chu, Satan kibolna ding thu isei u chu. Na, um ahi chu, kum 1500 phat le kihen o ding chu, aumlou le chu, kum 1500 a kihen o ding chu koi hi o. Na, aumlou ahile Antichrist in mangcha ding chu koi hi o. Koima dang hilou chu, Satan hi atahtah um ahi. Active tah a um ahi, nasatah a pan alha ahi. Hia chu koi kavalhum thei dem, koi kajin huthum thei dem, koi hi hoilanga kakai ma thei in, kiphongdoh lal kei in katha dem tia hi, mi hi ahol le avale jing ahi. Hia chu lhepna hi jat chom chom a hi hung ji ahi. Mi alhem in, lhep kiti chun alhem in, alhep kiu hilou in, thudih thutah ho jong aheikon nana in heikon tei thei ding in agong in, chuteng mihem lhahsam te ho hi aven, hoilai mun a alhahsam em, hoilai koi chu lhahsam em, ama lhahsamna laitah chu hoilai ham ti chu avet lhih kei a, ilhahsamna laitah chu bel den a hin den phat teng le kikeh ji chu. Satan hin na, Satan a kona hung. Adam le Eve jong lhepna tu hon chu na. Eve chun lhepna ana tuna chu ipi ham tile, theiga chu avetna le, aduchat chu. Aduchat jeh a chu Satan in aduchatna laitah chu ahet jeh a le, avetna le hoi asah cheh cheh, aduchat sah cheh cheh chu. Hia chu aman adoh chu, ne jing tangem, ipi nati ham, na, ibola naneh lou ham, ati a le, ka Pakaipa nung kom in ahi, ati chu. Ahile ipi jeh a nung lou ham tile, hiche theiga hi, thei dang jouse kaneh thei, alailunga hiche theiga hi kaneh thei hon lou ding ahi, ati chu. Na, ti chu chulai chan gei chu, bui lou pi chu. Ahile Satan hin ipi asei kit tam tile, ipi ti dan a toh question ahin bol kit phat na chu, natoh kha, naneh lhon ngei ngei a le nathi lhon ding ahi, ati chu. Eve in ahin kihah be kit na, toh jong natoh kha lou ding, natoh kha a jong le nathi ding ahi tia ahin kihah be chu, Bible ka ve leu chu na. Hiche akihah be na laitah chu aman chu, nathi lhon lou ding ahi, ven, nathi naisai lhon lou ding ahi, hiche naneh a le, namit lam hon kikeu ding, Pathen toh nabah ding ahi ati chu. Bang lhon a chu. Aneh lhon a chu thi lou pi chu la. Apeh na thi lhon lou pi chu na. Thi naisai lou pi chu. Thudih a amanchah chu Satan hin. Mi alhep teng le adih, adih a hi alhep hi bou chu. Thudih, thutah khu aheikon nana thudih asu hi chu. Thudih le thutah hi kibang lou hi. O, kibang naisai lou hi. Hia chu thudih a hi alhep ma, ahung vet phat teng le atah hi, ahin vet phat teng le atah pa le hi ji lou chu. Apeh tah chun athi lhon poi adih. Ahivanga lhagao thina chunga hung in Pathen toh akikhen uvin, chule tahsa thina ahin polut lhon in, chule tonsot thina jong ahin polut. Na, hiche chu atah hi chu thina tamtah ahin polut chu, nathi lhon ding ati pa chu. Vetsahna thudih le thutah katina pa chu. Sangaikot Gambih a kalut ding ahi, kaloinu koma kahin sei chu, thutah ahi chu, thudih ahi chu, na, ahilou le thutah ahi tiu te. Kahung a, Sangaikot Gambih a kahung a chu, hoilang khat a kakiban pa, hoilang khat a chu kahi pa, hoilang khat nu koma chu kaum pa ahile chu. Chuchu kaloinu vet dinga chu adih ahi chu. Ahivanga atahtah pa chu, Sangaikot Gambih kalut vanga chu, ka purpose, kahung lutna ding purpose pa chu hilou a, mun choma kakihei ahi chu. Na, atahtah pa chu kati ahi. Ahivanga chu kaloinu vet dinga chu adih ahi chu. Sangaikot Gambih lut nai ti pa chu chu. Hia Satan kiti hin thudih a hi mi alhep hi. Thuchavei mi jong la hem behseh pon. Mingol hilou chu. Lucifer iti pau hi. Ezekiel a isim a le, a ring of perfection ati chu. Chamkimna khutjem, ahilou le, chamkimna khutjungbu tia hi, kihe chu. Achih dan a chu Pathen noilou tah hi chu, Pathen ban tah hi chu, Lucifer iti pau hi. Khuti le ngol naisai lou hel ding ahi na. Eihon Satan ilhep jou lou ding chu, Satan lou hi, mi alhep hi chu. Achihna a hi mi alhep ahi ti pa isumil lou. Pakai Jesu Christa jong lhepna toh e ti pa chu sei tauve. Hia chu lhepna hi hoiya hung kon ham isei nom u chu Satan a kona hung kon ahi ti pa chu. Thil ho aheikon nana in, thil ho hi adih lam in mi avetsah jin, ahinla akibol phat in atahtah na hi ji lou. Ama thangkul a hin akioh ji. Jana in zalenna lhem le zalenna dihtah thu isei. Zalenna dihtah chu, zalenna lhem chu ivet teng le, eiho chun, ei, koima chan ei control da hen lang, koima chan jong kathu hi sei da hen lang, kanop kaning in chon le hiche chu zalenna dihtah dan a um chu. Ahi jong hi chu, mihem mitmu dinga chu, hiche chu hi. Hiche chu Satan in eimusah u chu. Amavang, hitia chu ihin chon phat teng ule, inop ining a ihin chon phat teng ule, ihet lou kah uva hi, Satan thangkul a kioh a, Satan soh a ana kipang ji chu. Hiche chu chu. Na, Satan in mi aman, lhepna, mi api dan hi, mi alhep ji dan hi, chu. Athum channa chu, ivet na le, leiset thil le lo ti ho le, mihem ti ho a kona hi, lhepna hi hung ji chu. First John bung 2 chang 16 na chu ipi asei em iti ahile, ijeh inem itile vannoi leiset le, ati chu, vannoi leiset a um chengse, tahsa phe lungngaichat, mit in jon, lunggul amu, chule hinkho a kimo vaichoi, hiti ho hi Pa a kona ahipoi, vannoi a kon joh ahibouve, ati chu na. Hia chu vannoi chun ipi asei em itile, mi jousen abolna chu boipoi ti hi chu. Na, mi jousen abol chu le ipi boi am, mi nang abol a, nangin nabol chu ipi setna um am, ti pa hi, thucheng pa hi, nasatah a hi mite hon eilhem chu. Vannoi in eilhem chu. Ama nang anei khula, ama nang abol khula. Bolmo hina. Chuho pentah chu ipi dam, chuho themthem pentah chu ti ho. Ahilou le vannoi chun ipi asei em itile, nalunga chu ipi nagel a, nangin pha nasa, dih nasa le, apha hinge, bol jinge, ti pa hi mi alhem. Ahinla Bible a chu ivetna chu ipi asei em itile, vannoi leiset a thil um chengse, tahsa phe enjoy sei pau, tahsa phe lungngaichat ahi, chule imit a jon lunggul mo, lunggul a imu te ho hi, chule kimo hinlai kimo vahchoi ati na. Hiti ho jouse a kona jong hi lhepna tepna hung lut ahi, area thum a hung hi. Hiche area thum a chu Pakai Jesu Christa in lhepna tepna hi ana tu ahi, ti pa. Tahsa ngaichat, amit a amu a, leiset loupina ho amu a, hichea chu Satan abohkhup ding, Satan abohkhup a le apeh ding, loupina ho jouse chu adeisah ding pa chu Pathen in, Satan in adei a, atup ahi, ahivangin Pakai Jesu Christa anom poi ti. Alina hi hoiya kona hung ham itile, hiche lungthim a kona hi, eima lungthim a kona hi chu. Sapte ho thuchih khat in asei. An idle mind is a devil workshop ati. Lungthase tah a um imacha gel louna, ahilouleh hiche natong lou thil imacha ti seilam natong lou lhoh chu, ahilouleh lungthim a hitia hi um jing, mo um jing mi chu Satan a dinga workshop phatah ahi ati chu. Natohna phatah ahi ati. Hia chu First Corinth, Second Corinth bung 5 chang 10 na a jong asei hi. Pathen hetdohna douna dinga insang banga kitou sonna, son ho geiya hi kaloi lhu uvin ati chu. Hiche kitou son son ho jouse chu kaloi lhu uvin. Lunggel ngaito nei jouse galhingin kaman uvin, Christa thun kanunsah uve ati chu. Hichea aman asei hi alunggel pa hi chu. Pathen kahetdoh theina diuva eitingtan u thil akitou son son ho na. Chuteng jongle hiche Pathen kahetdoh theina diuva, lunggel kanei theina diuva, adaltana pang ho jouse chu kaloi lhu uvin, hiche kalunggel pau chu Christa thu in kanunsah uve ati chu. Hia chu Pathen toh ikikah uva, eidaltan thei u, lhepna hung pang thei chu eima lunggel pa jong hi, kala pum tengle. Hia chu tahsa chonsetna iti ho jong hi action a ahung umdoh tengle, hiche lunggel a kona hi hung umdoh ahi ti pa chu. Ilunga igel masat jeh a chu action a hi chonsetna ti ho jong hung kiboldoh jing. Hia chu i action ho, i kamcheng ho, ibol ho jouse hoiya hung pengdoh ham tile ilunggel a kona hung pengdoh na chu. Nalungthim a nagel chu na action a hung potdoh ahi. Hia chu ichonchan a hung potdoh, ikampau a hung potdoh ji ahi ti pa hi. Hia chu hiche lungthim a hi kala la pum tengle khatvei bou seh chu le ipi sei ham na. Ahile bol louna chu koiman hepon ati. Ahile hiche nabol chu ipi asetna um a, abol dinga lom nahi chu me. Pasal nahi chu me, ibol a chu chu hi nahi a, pasal hina nabol ngai ahi. Hiche kitilna phalou tahtah hi thil tamtah hung lengdoh. Ilunggel a kona na. Hiti chu le lhepna tel lut ji hi. Hia chu lhepna hung pondohna chu eima lunggel lou ahi ti pa kasei nom e. Example khat in khatvei jong kasei ta e. Kei hi ipi ti vang, zarda hi athu a kana thu chu, class 9 kahi a pat a kana neh chu. Tuchan jong anam kaja le kadu cha chu. Tuni bon chu, bu ineh chai uva chun, amnan chu kali Christmas nunga kum in bu aneh chai phat tengle zarda ham khat aneh jiu kula na. Aneh tengle, iga kipel ma anam kija kula. Lo, anam kija khu. Tah chu ichil put kai liu jing chu. Chutengle, kala la kum tengle hin, hoilang khat a iga che a, jan khang jan vai a kile tengle hin, iducha ta kum a um da lou. Tuchan geiya kum 10 val, kum 15 val ahitai kanu a. Ahivang, kaduchatna pa hi mang lou chu. Na, ahia chu, gari a kahung kum phat teng jongle, koiman man helou ding, Meitei ho la, gal masanga, Moirang ho kan phat phat teng, koima san man helou ding, netang, na, khatvei naneh a chu ipi setna um ham, ti hi, ilunggel a ging da lou chu. Ging ji chu. Nei jongle chun, in nalhun khat nakam theng in tin najinu jong hedoh ponte. Na, ti hi chu, ana jong ana kichai tante ti hung, eima chapang thu ahivang chu, eikithem a um da lou chu. Ajeh chu eini ducha ahi jeh a chu Satan in jong ahe. Hita chu ihin seipeh ji chu. Ahivanga chu, hichea eikinom lou e. Na, hia chu mun ki-ot lou, Satan kinom lou. Tuchan geiya, chan ahi. Hiche kaduchat a, hiche anam kajah a kaduchat pa chu, si hilou pi chu kahin pute. Amavang, hiche anam kaduchat a, kaga lhai pa chu, na, kaga neh pa, kaga kipehlut pa chu, hiche chu hi chonset kiti pa chu. Na, hiche chu hi, ilunggel a kona chu hung umdoh thei ahi ti chu. Ale, angana hoiya kona hung lut thei ham iti a le lhepna te ho hi. Mihem hina a hi aphat jousen akihat jong pon. Mihem hina a aphat jousen akihal ji thei pon ahi. Lhagao mi tah tah jong hi lhagao a agotna kum tah jong um dih lou chu. Kei jong pastor kahi vanga hi aphat seh a hal jing kahi lou pi kahi pute. Phat khat khat kum teng le pulpit kadindoh ding kochan geiya go sei ding helou a, dangol uva pulpit kajotna kum jong um talou chu. Na, kagotna phat um ji chu. Kalhahsamna phat um ji chu. Hia chu, anoi nung pen a hinkho in man lai tau. Ahilou le lhahsam pet tau jong hi Satan in adong um, ahol um ji chu. Hiche lai pet teng le khun nalhahsamna tah toh, nahin khet teng le, in khet phat teng le, ibung musit sema kichu a lhepna kilhalut thei hi chu. Matthew bung 26na chang 41 na chu hitin asei. Lhepna nalhah louna dingun kigingin taovun ati, tao jingun. Lhagao vin agonan tahsa alhasam behseh jinge ati chu. Gethsemane muna chu asei. Lhepna seijuite koma asei chu, lhepna nalhah louna dinguvin taona, taovin lang kiging jing uvin um uvin ati chu. Kalhagao chun taona man ding ago jingin, kalhagao chun agona taona man jing ding ahilou le, ipi ham, bol ding pa chu anom nai ahivang katahsa kalangval behseh tan kajou poi ti chu na. Hia chu tahsa lama jong ihung lhahsam ta behseh phat teng le, lhagao lama jong hi ihet lou pau, ana kilutna kum um da poi. Hia lhagao le tahsa hi ani nia khantou jing ngai. Lhagao le tahsa hi ani nia hi ahat jing ngai. Lhagao thu bouseh ibuipi uva, tahsa thu ibuipi kit lou uva, hiche jong chu lhahsamna khat. Khantouna dihlou tah. Nalou ve mo. Ani nia khantou ngai. Mi abang khat khun lhagao lam kisem phat a tahsa lam chu amacham in phatante ti hi lunggel anei chu. Hina ai sai lou e kahi pute hilou pi. Number 4 ni ho khu, atahsa ngaichatna pau khu, suhdam masatpi ngai chu. Hiti louva chu Pathen thu iseipiu henge, alhagao huhhing thei ahi, kei jong kahe ne, katahsa ne. Chule Pathen thahat dan, Pathen thu thahat dan chu, atahsa hinkho jong chu asemdoh thei ahi tiu, katahsa ne ne. Ahivangin, ivet hoisel a le chu chu, athu a itahsa u hi, a reality a ihin vet phat teng le, number 4 addict khat chu, ama chu Pathen thu ijat in seipiu le, Pathen chu atahsa nom chu o. Pathen atahsa nom mama, Pathen a ahinna pe nom mama, ahivang atahsa ngaichatna pa chun, ahin jih tahtah phat teng chule, Pathen akipe nom a, Pathen ahena, Pathen atahsana, Pathen a alhagao ape nom a, Pathen ahuhhingpi le alengpa tah akisa nom ji vanga chu, atahsa ngaichatna pa ahin jih tahtah phat teng le, pedoh tahtah theilou a mi tamtah um da. Nalou vang kasei ta. Tahsa ngaichat jong vetpi ngai hi, lhagao ngaichat jong vetpi ngai. Mi khat chu oiva sela hallelujah ti le snu mi chu. Hapta khat ngol le an ngol le lang hallelujah tin samin. Pathen in hin geldohpi nante kiti le koi ham asam dinga, koima nasap ngam lou diu chu. Hallelujah, ha sap a sap theina dinga chu oiva ngai. Hiche chu ahi kei ti. Na. Hia chu tahsa lama jong hi, ilalval phat teng le, ahilou le, tahsa lama jong hi, lonely, changseh a hinkho ihin man phat teng le, ahilou le, tahsa lama jong ilunglhah a ha, ilungte ho ahung lhah val phat teng jong le hi, Satan in agong kum hi ahol a, ilhahsamna laitah chu attack ahin bol teng le, kilhu thei ahi, ti bai su. Hia chu anga channa hoiya kona hung ham iti le, lhahsamna munte hoa kona hung jut ji ahi ti pa. Hia chu hiche area ho jouse a kona chu Satan attack eitu diu. Tunia pate kiuseh kati ahipoi, ahung kikhom mipi ibonchauva hi igeldoh diu chu ipi ham itile, hiche area ho jouse a kona Satan attack pa hi hung lut ding ahi ti pa hi kihung sa dima i um diu Pathen min a ikiti. I kiguard to diu ahi. Akhuti lou ahile, nahet lou kah a chu Satan in najih lhu a sailuchang hul a nahul kha ding ahi ti pa hi tijat um tah ahi. Kiguard u ti. Na, tahsa ngaichat iti te ho. Chule, tahsa ngaichat iti te ho. Satan in ipi thu a eilhep ham, ipi chu ahei kon ham ti ho vet ngai ahi. Chule, ilungthim te ho jong kiguard u tin. Chule leiset thil le lo te ho jong dei ponte tina ahipoi. Kei jong von adei a kadei ahi, ka size a kimu lou thu bou ahi na. Ka tah tah chu Reliance Trend a kache jongle toka kimu talou, kei size. Pale sile 42 kijeng ta chu na. Alen pen 38 hi ta. Amaho chu iga het lut le, ima la hi ti ta. Songkhol lam adei a kadei ahi. Ahoi tah kadei. Akikhai ho kavet na. Kadei sah tah khat kakihet lut jongle. Akil le kil hi chan chan lang pi ki ka ta. Kadei mo pon hi. Leiset thil ho chu deilou ding tina ahipoi na. Ahivanga chu, hichu ho chu, Pathen sumil liu a idei diu pa chu ti Pathen in adei. Na, ingaichat ho chu Pathen in eipe nau hite, ahivang Pathen sumil liu a ihol kha diu pa chu Pathen adei poi. Hia chu thil le lo ingaichat, ideichat te ho hi. Min abol nai, ahilou le hiche chu min jong anei na chu lem, hitia jong chu min abol chu lem, nang nabol a ipi siam tia, lunggel ahung um phat teng jong, ikigah them u ngai. Chule ilungthim uva, imo um peh teng ule, khatvei bouseh bol jong chu ipi siam. Koiman von helou ding, ahilou le, nang chu pasal nahin, pasal hina chu nabol chu ipi siam nau ma, ti lunggel ahung um te ho hi. Hiche jouse hi ikigah them u ngai. Ilhahsam nau ipi ham, phatecha ikivet uva, hiche chu ikigah them u ngai. Achuti lou le, Satan in, hoi kavan hung thei dem, tia hi, hoilai a hi chance la kala thei dem, tia hi, eingau a, eibol jing u ahi ti. Isuhmil lou diu Pathen in eikiti. Hia chu lheppa tepna hung lutna ho chu isei tauvin. Lheppa tepna ho hi iti idaldoh diu ham ti pa hi khat khat in chomcha cha hin sei. Number 1, lhepna hung ting chule, nangma thahatna a dou ding nati a, nangma thahatna chu hiche chunga chu galjo ding nati a ahile, najo lou diu ahi kahin ti. Ajeh chu, chu ho jouse spirit, lhagao bu, lhagao phalou a kona hung ahi jeh a chu, lhagao thu chu nangin tahsa thu a nakhet a le, najo lai sai lou ding chu. Lhagao thu chu lhagao thu a ikhet diu ahi. Hiche na dinga chu ipi ngai ham tile, nangma khatna le, nangma hina pa, nangma boltheina pa kison hilouvin, Pathen thahatna nakison ngai chu. Pathen thahatna kison ngai. Ajon First Corinth bung 10 chang 13na asei ta chu la. Pathen ipi asei em tile, lhepna hi nadou kal, mihem in nadou lal kal uva le, achung uva khatcha chu khapoi ati chu. Achutah jongle Pathen in alampi asempeh in, adou jou theina diu lampi asempeh in, hiche chu napuidoh thotho in, ahuhdoh thotho e ati chu. Na, Pathen lampi sempa hi ingau ngai. Pathen a ikipeh u ngai. Pathen a ilhut u ngai. Pakai, hitobang hin lhepna katoh tai. Hiti hin kaducha tai Pakai. Lungset tah thahatna nangman neipeh in lang, hiche kadou jou theina ding thahatna neipeh in tia. Eima le eima Pathen anga kisei ta ngai. Pathen thahatna ngai. Pathen thahatna ikison ngai. Number 1 a kasei. Ani channa kasei nom chu ipi ham tile, hiche ho thu hi lhagao thu ahi jeh a chu, nangma hatna le nangma hat boltheina a hi dou jou chi ahipoi kati tan ahi. Hiche dou jouna dinga hi ipi ngai ham itile, Pathen thu ihet u ngai chu kahin ti. Pate ho, jo chana hi Bible verse ho jong hi ahithei ahile, neocha cha jongle khat le ni jongle, i by heart teitei u ngai chu. Na, hiche ho Bible chang ho jouse jong hi, Bible chang ho jo chana hi by heart teitei ding, ahilou le sim jing ding, Pathen thu beh chu i by heart jou ta hijongle, hetho ngai chu. Seina hethem chu na, hitobang um e ti pa chu ilungthim uva ichin them u ngai. Hijeh chun Bible sim ding dan ti ho, tu chu ngai. Akhoh dan ti ho, nasatah a ikihil. Ipi jeh a hiche ngai ham itile, Pakai Jesu Christa chu Pathen chapa ahi chu na. Achapa chang khat seh, adeitah chapa ahin, leiset a ahunga ministry apat ding kona, ni 40 le jan 40 ana ngol a taova, lheppa tep atoh a chu, ama chu athaneina jih thei ahi. Ahivang ajihdoh pon ahi, ipi amanchah em itile, Pathen thu amanchah. Mihem chalhah jing seh a hing ding ahipoi, Pathen kama kona, hung doh a kona hing ding ahi. Ko Satan, na Pakai, na Pathen patep hih in tin akisun e, tin akisun e, tin akisun e, tia asei u. Pathen thu amanchah ahi. Jesu Christa Pathen chapa tah bon in, Pathen chapa amatah in bon, Satan lheppa tep atohna te ho chu ama thahatna hilou a, Pathen thu amanchah le, nang le kei in jong hiche model chu ilah uva imanchah tei diu ithupi ahi kati. Pathen thu a ikigah. Na, athum channa kasei nom chu ipi ham itile, hiche ho jouse jong chu ikimaitopi diu ahi. Pathen thu a jong ipi ham ikimaitopi diu ahi. Ahinla athupi pen a ibol diu chu ipi ham itile, 2 Timothy bung 2 chang 22 na, nangma vang gollhang lai lungtup lungngeina konin jamin atin asei ahi. Hia chu lheppa tepna ho hi imu phat teng le jamsan angai e kahinkhote ho. Jamsan angai in ahi, dalhah thuthu angai in ahi. Vetsahna najon kasei tan ahi, Moirang a pat na, phailang a pat na kahung phat teng le, Moirang kahin phah, kachate ho dinga nehthei kahin choh phat teng le, min kua kilhai uva nomtah a aneh u chu, aneh u anam kajah teng le, atua kaduchat ji chu kahinkhote ho, katoh lou ahi, honest tah a lungthim sel a kasei ahi na. Hia katua kaduchat ji chu, nei jong le koima neihet phah lou diu chu. Na, koima lhep, koima kipana dinga jong kaum lou pi chu. Ahivanga chu, guhthima um kapa in amu chu. Hia chu ama masanga kakitah lou pa chu, nikho khat teng le Pathen manchah thei kahi lou ding pa chu kanop lou pi chu. Hia chu kei le kei kakihambol hi chu. Hia chu kuva ahung nam phat teng jong le kajam mang ji, kapotdoh ji ta chu. Dukan a kona chu nehthei kachala kakilah doh ji a, hiche langa kapotdoh ji, hoilang khat a kagapotdoh ji. Dalhah teitei ngai chu, amun a chu kaum dan a le kanehdoh teitei ding kahet tho chu. Pastor le pastor lou thu hilou hi chu, lhepna kiti. CV John ho hon, amin in in pan jing kate. International level a kichim uva Pathen thusei chu. Ahivang numei khat jeh a kijil kon chih chu. Hilou. Hichu chu lheppa tepna iti pau jamsan ngai chu. David chu Bathsheba chu aven ahile numei khat akisil aven a numeinu chu hoisa behseh, koi ji ham, koi ham tia gakol uva le Uriah ji ahi ti phat a chu hin pui un ati ne. Avet a, hoi asa, koi ji ham tia adoh chan gei chu aboi nai poi kati e ken vang. Hia chu Uriah ji ahi ti ahet phat chu hin pui un ati tahtah chu, chu a chu boi ta chu. Ahin pui phat a chu hoi asahna kah a, avet a hin hoi asahna kah a chu ahin pui lut phat uva chu lhepna ahi alut chu. Ama le ama invite akibol chu. Na, hiche uva chun thipbeh na, o, Uriah ji ham o, ka sepai, na, feltah ama ji ahi na, ati, kichai pum jing hen lang, hin puilut uvin ti dan a le, lhepna lut u. Joseph vang chu, Potiphar in neipi na jol chu. Khat nei bouseh nei luppi na ti chu. Khat nei bouseh, khat nei bouseh ti chu. Pate hoi ti chun, numei khat in khat nei bouseh ti nei jol le le hen lang le koi ha da ti ma. La kikhol u ti. Kei tilou koi dang a da um diu em na. Um dan chu kati. Khat nei bouseh ti chu. Koima nung het ponte, so ho jong het lou ding, ka in neipu nung het lou ding ahi. Khat vei bouseh nei luppi na ti chu. Ahivang Joseph in ipi asei em ti. Kapi, kei nang chunga thil, kapu hin, insunga thil jouse chunga hi, lamkai ding le vaibol ding a eipe hin, nang chung lei lei a hi ken tha kanei lou ahi, hiche hi ken kabol thei lou ding ahi, ati chu. Koiman mu ponte, koiman he ponte, koiman mu hih hen lang, koiman he hih jongle, kahoupa van Pathen in amu soh kei e, ati a, ajamsan chu. Adil a, apon chen na, adil chen ho, alui lhahpi chu. Hiche lai khang a chu kalunggel khat chu underpant a umlou lai maithei hi ana. Hiche adil chen alui lhah chu amau ta kiuton a jampi ding chu. Jumona isei hilou chu. Hiche chan gei a chu ajampi chu. Ahile, ahin he uva, gimgenthei athoh chu. Jail a lut chu. Ahivang Pathen in akitahna chu Pathen in apen. Khonung in Prime Minister in ahin koi in, Prime Minister a ahin koi tah phat chun Potiphar le a inneipi chu ama noiya ana lut kit tai. Na, hiche chu chu. Jamsan ding ahi. Ijamsan jou lou ding ahi ahile. Sopite ho, lhepna chu ilhah teitei ding tina. Hia chu, ahithei chan a thil khat imu a, adihlou imu a le nivei jong vet ngai lou pi chu. Na, vetnom le vetnom lou thu hilou pi chu. Ahung viral jeh a nakimu chu. Ti da ta, um ta ta, inunga gollhang ho jong, kisahna te ho jong. Chomkhat chu, WhatsApp a hung viral chu le na. Kamu nia chu kati mun tho chu. Ahile, kaga thei le kamu phat na chu kati mun tho. Ahile, mihem hina chu kivet nung tho. Gangchal a ka delete chu. Gangchal a ka delete, akichai masang a ka delete. Na. Ajeh chu lhepna, ipi ham, hichea kona chu thil phalou a lhepna kalhah thei ahi, ka phone a um jing jong chu phalou ahi ti kahet chu. Hia chu ken kaki delete gangchal. Thupi kaseina, ahilou le hoilai kachena hijongle, kei kakiha ve na pen hi ipi ham itile, numei ho a kona kakiha ve pen chu. Kati chu, kei chu kaphamoi katina hilou chu. Na, seithei hilou chu. Hia chu, camp kache phat teng jongle, ahilou le hoilang kona, nini nithum kimanchah na ding aum a, nungah ho hin sol ji ve tauvo. Na, pastor pa khu, atui don, Ahilou le akung sohpi ding, ahilou le ipi ham angaichat kavetpi tia nungah ho in sol ji le toh. Kanu sol ji chu. Nute ho in sol ji, nute chairman nu umlou ham kati, nute chairman nu kakikou lut ji na. Hiting chule idei ding kisei thei chu, nom a nom chu. Nungah toh kikop chu nom nasai, nom naisai lou chu Pathen thusei ho dinga. Hia kei vang ka Pathen thuseina a jong nasa dinga mi numei hi kapui naisai lou hi tuchan dia, pui jong pui hing kati na. Pui jong kapui lou. Jamsan ding, kihoi lut lut lou ding hi kaikote ho. Jamsan ding. Lhepna imu a, hiche lhepna ahi ti het ding chule jamsan ngai ahi. Jamsan hi. Ajeh chu nakimaipopi jou lou hi. Satan chu nang jo chi hilou pi. Nang hetchat vei chi hilou pi chu. Hia chu, chingthei utin, jamsan ute ti. Alina a kasei nom chu ipi ham tile, ihinkho hi phatah in kiguard ute kati. Ihinkho hi eima le eima kiguard ute, ijamsan keu ahipoi. Akhat na isei u chu ipi ham itile, Pathen thahatna kisonpi in, Pathen thahatna chun kingamlhan iti u ahi. Ani channa isei u chu ipi ham itile, Pathen thu in, nangma hinkho, Pathen thu mangcha in nang ipi ta, hiche lhepna ho hi kimaitopi in iti u ahi. Athum channa isei u chu ipi ham itile, jamsan in iti u ahi. Hiche chungchang a chu khat ibol ve diu chu ipi ham itile, ihinkho hi phatecha kiguard ngai chu. Andoh a kasei ta chu na. Kiguard tuchat ngai. Hia chu, hiche ikiguard lou uva ahile, ipi navet nam, ipi namu am, ahilou le ipi naja, ipi nasei a, ahilou le hoilai nache a, iti na um am ti jong chu, nangma le nangma hi nakivet tup jep ngai chu. Nangphang tah a um ding ahipoi. Khohsah lou tah che le le mo che che ding mo bol bol ding bol chop le lou thei ding ahipoi. Chingthei tah a eima le eima kiguard ngai. Proverb bung 4 chang 23 na chun asei. Chingthei in, lunggel in, nalung ngaito dungjuiya hing nahi, ati. Na, hia chu eima hinkho hi ilunggel hihen lang, ipi ivet hihen lang, ipi imu hihen lang, ipi isei hihen lang, hoilai kache hihen lang, koi toh kakivop na hihen lang, ipi hijongle, ipi kaneh hijongle, ikiguard tuchet diu, phatecha kulpi pani phatecha ikaikhom diu. Pathen mina hi, ali channa iti diu. Anga channa kasei nom chule, ipi ham itile, lhagao a hal jing ngai. Lhagao a hat jing angai. Tamtah isei tauvin, lhagao a hal jing le lhagao a hantouna ding. Na, hiti ho jouse chu ibol ding. Taona lama pontah ipan ding u. Na, taona lama pontah ipan ding u. Mithengte ho kikhop khomna houin thenga, hiche nusit lou ding ti ho isei tauvin. Gamtin isei uvin, hiche jouse chu phatecha amancha, ilhagao u hi ikhantousah jing u ngai, ilhagao u hi ahihalsah jing u ngai, ilhagao u hi athahatsah jing u ngai ahi. Hia chuna dinga chu taona angaichai ti pa chu isuhmil lou. Taona bei hinkho, Christian hinkho chu alhasam ding mo ahi ti pa isuhmil lou. Na, tamtah isei tauvin prayer, taona chungchang thu a jong. Hia chu lhep patep kiti ho, ahilou le lhepna kiti ho hi chonset ahipon. Amavang lhepna iga lhahlut pa khu chonset ahi. Na, chuteng le, iti sei dam, hiche lhepna chun nalungthim kot ahilou le kot ahin kiu mai thei, nahonpeh da le lhepna na alona ji nahet lou ding. Chonsetna ho chun hiche bol in tia chu ihin jol nei thei u ahi, amavang hiche invitation, ihin jolna pau chu nangin na accept pi da le alona ji het thei lou ding. Satan chun ilungthim bilkul a hi, ipi ham, eijol mai thei ahi, amavang Pathen thu nalungthim a um pa joh chu Satan in ibilkul a asei pa sanga chu agin joh ahile, hiche lhepna chu ilhah thei lou ding ahi ti pa isuhmil lou. Hia, phatecha i guard diu Pathen min in kahin ti min ahi. Thusim khat in sei kate, kahin ngah le. Campers ho koma jong kasei tan, hijong achaina dingin khat sei kate. Pasal khat in uicha ni avah in, khat chu avom ahi, khat chu akang ahi, tiu te ho ahi. Na. Kal a kum teng le, avom hi, akang pa hi, avom pa hi kichepna nei a ajo ji chu. Kal a teng le, kal a kum teng le, avom pa hi, akang pa hi kichepna nei a ajo ji chu. Ahile hiche akinah pa chu mi lah a hi show abol a, mi ho hin betting abol chu. Sum kitha chu. Hia chu akang pan jou tante ti phat teng le, avom pa chun ana jo ji. Avom pan jou tante ti phat le akang pan ana jo ji. Hitia hi ama hin sum kilona hi anei. Nikhat hi atupa in adong tan ahi. He pu, iti le, hiche uicha teni nakinahsah jia, sum hi nalo a, chule iti le, gancha chu la, uicha ho kho ve leu chun, gancha chu la, akang pan ajo le, avom pa chu ajo ahile, Ahin khulung keiya, avompa chun akangpa chu akichat den ji ahi. Ahile, iti le akangpa chun avompa chu ajo a, avompa chun akangpa, hitia hi naheltu um le, um thei le le ham tia adoh ta chu. Adoh ahile aman asei chu. Kikoima koma naseidoh thei lou ding, hiche i thuguh lhon ahi, hiche mi kom mi nahin hetdoh phat teng le, mi nahin hetdoh kha ahile, ibukong hon tan ding ahi, ati ahin tan. Aseipeh tan. Akangpa kajosah nung teng le, avompa hi, aneh athi louna ding khama hi bu kapeh a, akangpa hi bu tuitui athah thahna ding kapeh ahi, ati chu. Na, chutobang ma chu avompa hi kahatsah nung teng le, atuitui athah thahna ding kapeh a, akangpa hi athi louna kham dinga hi kavah ji ahi, ati chu. Na, hia chu ahung kinah lhon phat teng le akangpa tu chunga hi, avompa hi kichepna chang anei ji a, ahin nei kha ta, ahin nei kha ji a, jona ahin nei ji ahi. Chuteng le, hiche langa avompa akangpa chu kiphaosah um ding ahi. Hiche lai a avompa chu, vah tah a kahin vah phat teng le, akangpa chu thao nasa, ahivang alungput na chu, hiche khat vei a kajosah ahi tia. Nuisat bol a ahin bol keu phat a, avompa chu mi athah a toh kit ji ta. Na, hia chu khatpa hin noptah a hi ajo kit ji ahi, ti asei ta. Hiche thusim chu, thusim semthu hi mai thei. Ahivang i lhagao dinmun uva jong hiche very true. Adih mong mong hi chu. Kalungthim a hi pengthahna kanei jou a pat na hi kalungthim a thil khat bol in kati, kati phat teng le aw ni hung ging ji chu. Khat chun bol in, hichu aphat a pha hi lhagao khantouna hi. Chi in lang kem gajao in hichu a khu Pathen thu kitil ding ahi. Lhagao khantouna, lhagao phatchomna khat beh nanei jongle pha ding ahi, chi in ati chu khatpa hi. Chi ngailou pi chu, hetsa sa, ahilou le gel ipi ham, chi jongle chu i phachom ding ham, hichepa Letpinlal thusei na pen tah a, lungthim pa chu kati na. Ging a chu, khat in bol in, khat in bol in, khat in kiveng thim in tile, khat in cho chu i phachom bol jing in, tia hi, sei hi, aw hi ging ji chu. Hia chu hoiche pen chu nangin navah em? Navah papa chu, nalungthim a navah papa chu, hiche chu hung hahdoh ding, hiche va chu, hiche dungjuia chu hinkho naman ding ahi, ti pa chu. Na, avompa chu navah hahna le avompa chu hung hahdoh ding, nahinkhoa avompa natohpa, ahilouleh avompa hindan a hung hin ding. Akangpa natohpa chu, akangpa chu navah hahna hile, akangpa chu hat hat jing ding, tina hi chu. Hia chu ilungthim uva hi, Satan lhepna kadou jou poi kiti ho hi seiji lou ding ahi kati chu. Hiche ho hi mi lhasam ho sei ding dol ahi kati chu. Nang le kei sei ding ahipoi kati nung chu. Satan natohna, Satan lhepna itoh phat teng le, adou jouna ding Pakai tha neipe in tia hi pan ding joh ahi. Pan ding joh ahi. Hia chu ilungthim pa chu phatecha Pathen thu a ivah ahile, Satan pa chu hat thei lou hel ding ahi. Pathen lam pa chu hat hat jing ding ahi ti pa isuh ding. Hia chu iti nakivah em, iti nakisasa em, hiche chun nalungthim a, chule nahinkhoa, navah penpen chu hung hahdoh ding ahi ti pa hi seidoh nom. Tuni lai sei u chu, lhepna kiti mi jouse, itu cheh diu. Lhepna hung kondohna isei tauvin, chule lhepna dou ding dan te ho isei tauvin. Chule, nini sunga ihung kihilna te ho, lhagao thu te ho isei uvin, insung thu jong isei uvin, chuteng le, lhagao thu a nunung ding thing thu, hung lhung ding te ho thu jong isei uvin. Jingkah nilhah in eima lhagao kikholhilna inei uvin. Na, hite ho jouse hi avelin Pathen mina kati nom chu ipi ham tile, in nalhun phat teng le, hoitah in nalupna pum phat teng le, gel in lang, naji nachate koma jong sei khel khel angai poi. Nangma kingaito in lang Pathen, nei kholchil suh in, nangin neihe tai. Nangin katou thim pet kadindoh geh jeh in nahe soh kei in ahi. Na anga imacha kisel um poi, kabol khel doh nei ngaidam in. Na, hiche van kalhasam e Pakai, tha naneipe tin tin. Hiche lang area hi kei kalhasam e, iti a le, hiche ihahsamna lang joh chu, ha pan in pang leu hen. Pathen in phattheina eipeh diu ahi, Christian insung mipa phatah a isoh thei u ahi ti. Achaina pen a kahin sei tin. Achaina ding mong mong in thusim khat hin sei kate kangah ding. Khoi khat, pahcha khat aumin. Hiche pahcha chu ganhing thum in aboh chu. Khatna pen a hi butterfly mitthai tipa ahung lengin, hiche pahcha chunga chun achun, akinung lengdoh kit in. Na, abanin maimom, spider khu maimom itiu nalou na. Maimom ahung kit in, pahcha chunga chun achun, akinung le kit in. Achaina in Khoipi, khoi ho ahung leng kit in, khoi chu chepa chu chunga chun, achun ahung kinungle kit. Ahile, akinungle jou uva hin, mitthah hin, pahcha chunga chu imacha, pahcha jong asuhset lou, pahcha a kona jong chu imacha ajop doh lou, hitia chu gachu meimei a hung kinungle ahi jeh a chu, imacha aphachom abol doh poi, ti hi chu. Ahile, maimon chu ahung ahile, maimon chu pahcha chunga chu, a poison jouse ahin kihip doh a, hung a, apotdoh phat teng le mi ape teng le mi ade le thi hi chu. Na, khoiju jong chu hung chu kit na, hichu alhum jouse, a vitamin jouse ahin chu ahin ladoh a, aju, abu lhun phat teng le aju sem a, mihem ten aneh teng le damna kinei. Hijeh chun tuchung camp ibol u jong hi, pahcha tabang chu chu. Tuchung camp ibol nauva hi, mihem jong hi jat thum a hi um nalai diu chu. Ibol camp phat teng tiu kakinep ding lou pi na. Khat chu ipi ham tile ahung jao a, abep bep a. Ahung na tabang banga kinungle jong um diu chu, mitthah banga kati na. Kon khat chu ipi ham tile thu kisei khel jouse kichin tup chan a kinungle a, mi dehna bang jong um da lou hi. Kon khat chu itabang ham tile, apha lai lai kila a, aman a in alhun phat teng le, ipi ham aju asem a, mi, a insung mite a ding, akhosung mite a dinga, thil phachu tah bol lou hi. Hiche ho lah chu koi pen ihi diu ham. Eiho khut a kingam ahi. Kati nom in na. Pathen in ibonchauva ding phattheina eipeuvin tin. Chule pate jao jouse jong Pathen in damna eipeuva, khovei le hitabang program inei uva, ina kimuto kha uva hijongle, kikhelna jat chom bale khat imu uva, tuchung ikihil nau chung voma na, step khat ikal be theina ding Pathen phattheina napeuvin tin. Chule tuchung kina hung kimangcha te ho jouse ading neh le chah tui tah tah eisempi uva, nute ho, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule, tui kah bou chu hin, cha ana dol masa loi, adol nu kha loi, opposite chun na confuse lah na jing uvin. Neh le chah kitup chan in neisempi uvin, nangho chunga kipa thu isei uvin. Sangaikot Gambih KSU Pathen phatthei boh tan. Chan chu tan, kipa e. Amen.